Horas dihita sa luhukna, selamat pagi, salam sehat dihita sa luhukna, pajupang museo doho tahu di acara Jepek Alay Maripola. Ada rasa pinatol khas hatani debata, jumulo hita martangya. Debata jaho bapak rasyurana sumurung mulai bahasa rohanami dia surham, naing disirai hatam habi Tuhan ukap roh haru pikiran nami, asa mangula marperbui hatam bagasa Yesus martangya kami. Amin. Dita damang denan runga saha porsion hata di debata di hita di hari Jumat tanggal 10 September 2020 natar surat di Sada Johannes bidutolu ayat 10 pitu songonom madidok di si molo adong para dongat di tanoon iya di ida hurangat dongan gabi dihisu ati-ati na maradok pun halaki tuk songo dia ma mian holong ni rohani debata di bagasan ibana ido anggo sahana dihita kadonga saha porsyadang na marna luja hita manaringoti holong di tonga-tonga ni guluton ala ido sasitong na balga ido benedok ko sada Korintus 10 ya 10 tuluy madok asa tulu do nahot pak ha porsyao pakirimo dot ha holongon ido na balga seselhuna jala ido na pinatuduhon ni Tuhan Yesus marhite nang mate ibana di hapun silang humoko pita zolma pardoson ido patuduhon holong ni rohana tuhita dang marnida buhi debata di bagasan nguluton ido na di papatar debata di bagasan nguluta jala ido na di teriason jala di baritahon si Johannes marhiti terpukta sadari taringot tu holongi asa unang matutu songon si Kain tu si Habel pola dibunuh angginai ima alani hosom ni rohana asa di padao ma hosomi alaya asa naeng matutu holongi miat di tonga-tonga ningulu ni hazol maun alani dua tulu hal na taida marhidi terpuk tahun na barjolo akama kenang ima kepedulian empati ker peduli tuak kadongan nahurangan kurang nai HP jol manah kana hurangan di bagasan ngulu no tuk soadong sipata si panganonna parir parniapanna di bagasan ngulunon mga sumangan ibana di bagasan ngulunon ala soadong be pacarian na pacamotan na terlumubi mata bereng sesitong na ala ni ko pulsion gurang na pengangguran na soadong be dihadihana ala ni namasan waingon gabe maul sipata pacarian na jalatay da do sa sitong na namasa di Afrika molo tabereng sa sitong na sahalak na margoar si Anja Ringran Loven na mangalehon minum sahalak kotsa na kurang gizi di Afrika ala ni parir ni parnihana panna akasolma di Afrika tangan na makitiri patna mahol mangalak kasi masuja nai bibirna songon tano na mahiyang marbolan jala matana langan-langan songon na mamernida pohado tutungulukon pohado nang parniabakon mangulu doaw adong do na mangurupiaw mati na mau ido akama kenang macay parir ningulu alanido sa sitong na dipahingok marhiti turpukon asa adong manyak kepedulian molo adong diba naing mangurupi dong anak kana hurangan jala ido na di patiduhon ido ben na di pajonjong si Anja Ringran Loveni ima yayasan pengembangan bantuan dan pengembangan anak-anak di Afrika manedok na Africa Children Education and Development Foundation ima naneng mabuka yayasan bantuan ido adong solidaritas adong rasa empati di bagasan mulut tahun nuaing disukur do hita kama kenang adong do empati do pedi hita adong do pe solidaritas ta na mangulun tu akazol mana hurangan isarana rupaning adong di hita hamurauni olo do pe hita masagio saotik tu akadong atai na hurangan mangaleon mangurupi diaka kahurangan na mangaleo si panganon na hape gudang na ijol manaso mangan nasorok sinumon na hacit si patamada di pakilalana ala soadong si panganon na hape hita si pata
maraburan akka idahan si panganota si pata marbolongan marbusukan akka si panganoni hapi adong jol mana hurangan iro sa sitong na ikot tahurupi tabantu jalero na pinatuduhon ni si ima si anja ringren love ni nakaning salak na siya dermak na mangurupi akka na mabahin yayasan bantuan ni pendidikan duhot pengembangan di Afrika ini. Hita karong asaha porsiam. Jala ido na tahida mas cari kot sa sitong na molo tahida di televisi adong beda rumah uang kaget. Ido naneng dikembak kon na sa sitong na di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni negaraton ikon songoni man yan. Alo masagi ho. Terlumubi mak mulai ate matadok di pamaret tata na olo mangalehon na mangurupi akka jolma na hurangan marhiti akka bantuan-bantuan sosial di tonga-tonga ni negara tong. Na badua hon akka damang dainang naing matutu naso mardiha-dihai unang gejang rohana. Mula sarok tutu diba naing maserep roha. Nunga pogosi ba naing maburjui ba naing patarida honoton serep ni rohai naing patuda honoton nang di bagasang ulon nga hurangan au tahe burjuma burjuau marsihoho tau turupan di debata marsihoho tau tuhoani asa tutu buka rohani akka paradongan mangurupi berbalas kasihan hitung-hitungani ngulutau na batulu honak kama kenang tutu unang ma akka col mana terhisu ima terhisu ate-atena marnida si songoni dang mian holong ni debata inna ala nido unang matar hisu ate-ate tamarnida akka nahurangan ala ikut taida do sa sitong na gurang nai sa sitong na nairo na ima SMS senang melihat orang susah susah melihat orang senang ala ni kutagat tido marhite senang membantu orang susah. Ido sa sitong na bataridan ni asa mian holong ni debata. Ido sa sitong na habal gaon ni holongi di tonga-tonga ni uluta. Molo holong rohata. Ida ma na sanabi na musian sada dana name metan na tuhaw do ini na debata ni na tuhatta Jesus. Alani molo tabain pangurupi to kadong hatta na hurangani na tu debata do ina tabani. Alani unak terhisu unang senang rohata unak terhisu aseteta marnida kana songoni alai ikut dari do holong ni debatai ikut dari do kenyataan na asa unak pula kata holongi di bagasang uluta jadi ya mulai stikion mulai sadari unak kamakena mula dong dihita tahu rubi marong atas bantu solidaritas ta ikon adong ma ikon totong mahita mangurubi akarong atta na hurangan sarana ro paning buir tong molo malui ba pistari ba banili homma hamaloni be mangajari akka na hurang malo di bagasang ulutau iro sa sitong na solidar na membantu na berempati di bagasan ulutau asa tarida maholong agape kasih yang luar biasa kasih seperti kasih Tuhan kepada manusia songoni man yang holok tai ido na neng tarida na neng idaon ni si Johannes marhite ngulutta si ganupari akamang kena alani olo mahita mangurubi akarongatan na susah mulutta idah kamang kena susah parmuluan acit si pata ikut tagu gudo martangiang no gudang na inuang nahona PHK alani COVID sa pulsion ikut tagu gu martangiang tulupan di depan ikut makirim do hita jala bola dong di hita tasagi homma tuak kadongatan na hurang lani porsia mahita disi ima hapataran ni holok tai amen martangiang mahita debata Jehovah para sirona semua ido tututukan naing maulo kami maksagi hon narong di kami tuak karungan nami so sabolo adong di kami kuliap kami matu akan hurangan songotad dan ni holong ni rohanami unang mahuitso kami ati nami marnida akan hurangan alai na yang matutu terbuka rohanami mangurupi tari dia matutu kapataran ni hologi di bagasan golong pos rohanami Tuhan pargogua muhami asiro kan molo tungadong ka dosa pangaluson nami uras mesa talu kami haburan ni pasok bagasan Jesus matangyakan amin horas selamat
empati bersolidaritas.